သာသနာတော်သက္ကရာဇ် 2540 ပြည့်နှစ်၊ ဩဇာသက္ကရာဇ် 1359 ခုနှစ်၊ ကဆုန်လဆန်း 9 ရက်၊ ကြာသပတေးနေ့၊ ရန်ကုန်တိုင်း ဒဂုံမြို့သစ်မြောက်ပိုင်း 51 ရပ်ကွက်၊ မြဝတီမင်းကြီး 1 လမ်း သီရိမင်္ဂလာမဟာစည် သာသနာ့ရိပ်သာ ဓမ္မာရုံ ဓမ္မာသနပုလ္လင်ဌာန၌ အားလုံးသော ဒကာဒယကာမပေါင်းတို့ရဲ့ လျှောက်ထားတောင်းပန်ချက်အရ ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်၊ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို မရွတ်ဖတ် မသရေစေခင်မှာ၊ မရွတ်ဖတ်ခင်မှာ ဘာပြုလို့ပဋ္ဌာန်းခေါ်ရသလဲ၊ ဘာကြောင့်ပဋ္ဌာန်းခေါ်ရသလဲလို့ဆိုရင် အကြောင်းအမျိုးမျိုးကို ဟောတော်မူတတ်သောကျမ်းဖြစ်၍ ပဋ္ဌာန်းခေါ်ပါတယ်။ ကုသိုလ်စသောတရားတို့ကို 24 ပစ္စည်းတို့ဖြင့် ဝေဖန်ထားသောကျမ်းဖြစ်လို့ ပဋ္ဌာန်းခေါ်ပါတယ်။ သဗ္ဗညုတဉာဏ်၏ လွတ်လွတ်လပ်လပ် ကျက်စားသွားလာရာကျမ်းဖြစ်လို့ ပဋ္ဌာန်းလို့ခေါ်ပါတယ်။ ဒီပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကြီးကို နာကြားရ၊ ရွတ်ဖတ်ကြရတဲ့အတွက် ဘာအကျိုးတွေများရတုံးဘုရားလို့ဆိုရင် လင်းနို့သားဖြစ်ခဲ့ဖူးသော ရဟန်းတော်များကဲ့သို့ ရုပ်နာမ်ဓမ္မခန္ဓာစဉ် သဘာဝကို ပိုင်းခြားဝေဖန်တတ်သော နာမရူပပရိစ္ဆေဒဉာဏ် ရင့်သန်စေခြင်းဆိုတဲ့ ပထမအကျိုး၊ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်ရောက်ရာ လမ်းကြောင်းအထောက်အပံ့ကောင်း ဖြစ်နိုင်ခြင်းဟူသော ဒုတိယအကျိုး၊ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်အသွယ်သွယ်တို့မှ ကင်းဝေး၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာအေးမြခြင်းဟူသော တတိယအကျိုး၊ ကျက်သရေမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့နှင့် ပြည့်စုံခြင်းဟူသော စတုတ္ထအကျိုးတရားများကို ပဋ္ဌာန်းတရားရွတ်ကြားနာကြသည့် သူတော်စင် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတွေ လက်တွေ့ရမည်အကျိုးဖြစ်ပါတယ်။ ဒုတိယအကျိုးတရားများက ပဋ္ဌာန်းဥဒ္ဒေသနှင့် နိဒ္ဒေသကို သုံးသပ်ရွတ်ဖတ် သရေစေခြင်း နာကြားခြင်းကြောင့် လက်တွေ့လက်ငင်းချက်ချင်းရနိုင်တဲ့အကျိုးများမှာ နံပါတ် 1၊ ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့နေရသည့် ဘေးအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ကို လွတ်မြောက်နိုင်ခြင်း၊ နံပါတ် 2၊ ကျရောက်လတံ့သော ဘေးအန္တရာယ်တို့မှ ကင်းလွတ်နိုင်ခြင်း၊ နံပါတ် 3၊ အပြစ်ကင်း၍ ကောင်းကျိုးပွားသည့် ဆောင်ရွက်ချက်ကိစ္စ အဝဝတို့ကို ပြီးစီးအောင်မြင်နိုင်ခြင်း၊ နံပါတ် 4၊ အပြစ်ရှိ၍ မကောင်းကျိုးဖြစ်စေမည့် ကျူးလွန်ခြင်းတို့မှ ရှောင်လွှဲနိုင်ခြင်း၊ နံပါတ် 5၊ အချုပ်အားဖြင့် ဆောင်ရွက်သမျှ ကောင်းမြတ်သည့်ကိစ္စခပ်သိမ်းတို့ကို ပြီးငြိမ်းအောင်မြင်နိုင်ခြင်း၊ နံပါတ် 6၊ အဆုံးစွန်သောဘဝ၌ နိဗ္ဗာန်ကို မျက်မှောက်ပြုရခြင်း စသည့်အကျိုးတရားများ လက်တွေ့ မြတ်ဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ဘုရားဖြစ်သည်နှင့်တပြိုင်နက် တူဘဲ့ကင်း ပြိုင်ဘက်ကင်းသည့် ဉာဏ်တော်ရှင် တန်ခိုးတော်ရှင် အထွတ်အထိပ်သို့ ရောက်ခဲ့သည်ကာ်မှန်၏။ သို့ရာတွင် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီးကို သုံးသပ်တော်မူသည့်အခါမှသာ ထိုသတ္တိများ ပေါ်လွင်လာပေသည်။ သို့ဖြစ်သောကြောင့် ကောင်းရာမြတ်နိုးကောင်းအောင် ကြိုးပမ်းနေသူတို့အတွက် ကောင်းကျိုးတွေ ဖြူဝေအောင် တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်တို့ တိုးစေသည့် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီးကို နေ့ညမပြတ် ရွတ်ဖတ်သရေစေကြရပေမည်။ နေ့ညမပြတ် နာကြားကြရပေမည်။ သို့မှသာလျှင် မိမိတို့သန္တာန်၌ ကိန်းအောင်းနေသော ဉာဏအား၊ ကာယအား၊ အစွမ်းသတ္တိတို့ ပေါ်လွင်မည်၊ ထွန်းတောက်မည်၊ ထက်မြက်မည်။ ပေါ်လွင်ထက်မြက်သည့် ဉာဏ်အား၊ ကိုယ်အား၊ စိတ်အားရှိသည့်အတိုင်းလည်း မျှော်မှန်းသည့် ကောင်းကျိုးဟူသမျှ အခါမလင့် မျက်မှောက်ချက်ချင်းပင် ဖြစ်ထွန်းကာ အောင်ပန်းဆွတ်ခူးနိုင်ကြရပေမည်။ နောက်ပြီးတော့ တောင်မြို့ အမရပူရ မဟာဂန္ဓာရုံ ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်မှ ကောက်နှုတ်ပြီးတော့ ဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပဋ္ဌာန်းတရားတော် ဘာကြောင့် တန်ခိုးကြီးသလဲ အမေး၊ နောက်အဖြေက သိမ်မွေ့မြင့်မြတ်နက်နဲ ကြီးကျယ်သောတရား ဖြစ်ခြင်းကြောင့် တန်ခိုးကြီးပါလေ။ တန်ခိုးကြီးသည့် နတ်ဗြဟ္မာများ ရိုသေမြတ်နိုးသည့်တရား ဖြစ်ခြင်းကြောင့်လည်း ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားသူ ရွတ်ဖတ်သူတို့မှာ တန်ခိုးကြီးပါလေ။ သာသနာတော်တည်တံ့ရေးအတွက် ရှေ့တန်းက ခံတပ်ကြီးဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်း ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားသူ ရွတ်ဖတ်သူတို့မှာ တန်ခိုးကြီးပါလေ။ ပဋ္ဌာန်းအကျိုး၊ ပဋ္ဌာန်းအကျိုး လိုရင်းတိုရှင်းကလေး နာကြားပြီးတဲ့နောက်မှာ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီးကို မနာကြားခင်မှာ စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းက နတ်ဗြဟ္မာတွေကို ဖိမန္တကပြုပါမယ်။ Thuḍḍho labhataro dāni vimayo bodhimuppavi, abhidhammabherī bhāti dhātu manonurajjati. ဩ စကြဝဠာအနန္တတွင် တည်နေကိန်းအောင်းကို နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ dāni idāni ပဋ္ဌာန်းဒေသနာ ရွတ်ဖတ်ရာ အချိန်ရောက်လာ၏အခါ၌ thuḍḍho labhataro ဗုဒ္ဓဘာတော် ဒုလ္လဘောနှင့် ကြုံသောကာလ သာသနာချိန်ခါကို ကျိန်လာတွေ့မှ ရခဲ့ရ၍ အလွန်တရာ ရခဲ့လှစွာသော vimayo ခက်ခဲသဘော နက်နဲသောနှင့် ဟုတ်သောမှန်သော ရှင်ဘုရင်ဟောမှ သိသောအရာ လွန်စွာသိမ်မွေ့ ပကတိသဘော စပ်ရှင်နှော၍ အံ့ဩဖွယ်လည်း ကောင်းပေထသော abhidhammabherī သဘာဝကျုံးကျုံး အလုံးစုံကို ဘုံဘုံခွဲတာ ပိုင်းခြားခြားဖြင့် ဘုရားရှိတော် ဟောမိန့်ပေါ်သည့် ဒေသနာတော်ဥက္ကဋ္ဌ အဘိဓမ္မာတရားမြတ်ကို ဟောအပ်ခဲ့ရာ ချိန်အခါနှင့် လွန်စွာတူပြီး အဘိဓမ္မာတရားရှိကြီးသည် tamuppavī ဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်တော်မူလာခဲ့ပေပြီ။ Dhātu manonurajjati သူတော်စင် စိတ်နှလုံးကို ယူကျုံနှစ်ခြိုက် တိုက်ရိုက်ဖြစ်စေနိုင်လေ့ရှိသော abhidhammabherī အဘိဓမ္မာတရားရှိကြီးသည် bhāti လူပြည်လောက လူဌာန၌ ဓမ္မနဲ့ခေါင် တရားရောင်ဖြင့် ပြောင်ပြောင်ဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပ၍ နေပါမည်တကား Samantā cakkavatthānaṃ nimmānaratidhammakāravā, modamānā āgacchantu suṇantu dhammamuttamaṃ. Tadhammacakkadevānaṃ သူတော်စင်များ ကျင့်ကြံပွားသည့် တရားနဲ့ကောင်း မြိုက်လိုက်ဆောင်ကို ကျင့်ဆောင်နှိစ္စ ကြိုးကုံကြသည် ဒေဝာ ဒေဝနတ်ဗြဟ္မာတို့အား သာဂရဝသူတော်ချင်းချင်း သီတင်းလွေ့လွေ့ ပေါင်းသင်းလေးဖြင့် မမေ့အပ်သူမိတ်ဆံဟူ၍ ကြည်ဖြူစိမ်းခြင်း ရိုသေခြင်းရှိကြကုန်လျက် နီမန္တေမဘောဇဉ်မြတ်ခဲ ဓမ္မပွဲကို လက်တွဲရွှင်ပြုံး တူနှလုံးဖြင့် သုံးဆောင်လိုက်ပါ စိတ်စောစွာနှင့် မာတော်စာသာဂါထာပါလျက် ဖိတ်ကြားနိမံကြပါကုန်၏။ မောဒမာနဓမ္မမိတ်ဆွေတို့တတွေကို ဖိတ်ပင်ကုန်၏ခွန်စီတိသို့ ပီတိရွှင်စွာ နှစ်လိုဝမ်းမြောက်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ အာဂင်္စန္တုဓမ္မစီကြီး သောင်းတိုင်ဟိအောင် ရိုက်သည်နေကြ၏ဒေသသို့ ဒေသတဖြူလက်တကိုဖြင့် ထင်မိုးဝလာ သောင်းစကြာဝလာမ စောစွာခဏလာရောက်တော်မူကြပါကုန်လော့။ Uttamaṃ suttaṃ vinayapitakaṃ တေ အဓိကကဲလွန်သာလွန် မြင့်မြတ်ပေထသော ဓမ္မဂမ္ဘီရ ဂမ္ဘီရ အဘိဓမ္မာပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို သုဏန္တု သမ္ပစင်သတိကိုယ်စီရှိ၍ သမာဓိကိုစွဲမြဲထုံလျက် အာရုံတစ်ပါးစိတ်မသွားဘဲ ထောင်နာစိုက်တော်မူကြကုန်ရာသတည်း။ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကြီး ရွတ်ဖတ်သရဲစဲဖို့အတွက် နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း ဗိမာန်တကာပြုပြီးတဲ့နောက် ဘုန်းတော်ခြောက်ပါး သခင်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကို ဘုရားကိုအာရုံယူပြီးတော့ ရောင်ခြည်တော်ပွင့်နဲ့ပူဇော်ပါမယ်။ Nīlayo nīladānamhā pīto dātā ca lohitā, dhammā dhammā ca miccitā nikkamiṃsu pabbantarā. Yata ဘဂဝတော ရွှေရွှေဘုန်းတော်သခင် ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏၊ yata ဘဂဝတော အကြင်ရွှေဘုန်းတော်သခင် ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ nīladānamhā စံမှုစိတ်တော် မျက်နှာတော်မှစ၍ ထွန်းထွန်းညိုရောင်ပိတ်ပိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော်အစိတ်စိတ်မှ nīlayo နီလာရွယ်ညိုပဲညိုပြင်းကြားညိုပွင့်ချံမြတ်ညိုရသော လျှပ်လျှပ်စိုပြောင်းညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkamiṃsu ဝန်းကျင်အောင်ထက်ဝဲရာရှက်၍ မြန်းထွက်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītadānamhā ကိုယ်ရည်တော်မျက်လုံးတော်မှစ၍ ထွေထွေရွှေရောင်ပိတ်ပိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော်အစိတ်စိတ်မှ pītā ca ရွှေနှင့်သိင်္ဂီ ရွှေအထီးနှင့်ရွှေရည်ရင်သန်း ရွှေလင်းမန်းသို့ လျှံလျှံထိန်ဝေဝါရွှေသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် ဝါရွှေသောရောင်ခြည်တော်တို့သည်လီ nikkamiṃsu ဝန်းကျင်အောင်ထက်ဝဲရာရှက်၍ မြန်းထွက်ကွန်မြူတော်မူကြလေကုန်၏။ Odanaṭṭhānamhā ရိုးတော်သွားတော်မျက်ဖြူတော်မှ စ၍ဖွေးလူဖြူရောင်ပိတ်ပိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော်အစိတ်စိတ်မှ odātā ca ငွေလရောင်ခြည် ငွေအထီးနှင့် ရွှေရည်ရင်သန်း ငွေစင်မန်းသို့ လျှံလျှံဖွေးလူဖြူစင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လီ Nikkhammitu ကျင့်အောင်ထက် ဝဲရာရှက်၍ ဉာဏ်တွင် ကွန်ပျူတာပေါ်ပြလေကုန်မည်။ Lohitaṭṭhānamā သားတော်သွေးတော် နှုတ်ခမ်းတော်က စား၍ထို၏နီရောင်ပိန်ပိန် ကိုယ်အင်္ဂါတော်အစိတ်စိတ်မှ Lohitassa ကပလနီ သန္တာနီနှင့် ကြာနီပွင့်ကြ ပတ္တမြားရသော လျက်လျက်ထိန်ကြီးနီသော ရောင်ကြီးတော်တို့သည်လီ Nikkhammitu ကျင့်အောင်ထက် ဝဲရာရှက်၍ ဉာဏ်တွင် ကွန်ပျူတာပေါ်ပြလေကုန်မည်။ Dhammā ဓမ္မ လက်ရှိဘဝတော် လက်သင်းတော်က စ၍ ကပင်မကြွင်း ထိုထိုကိုယ်အင်္ဂါတော် အစိတ်စိတ်မှ Bhesajjassa ထန်ခြင်းနီ ပဆေးပန်းရောင်သွေးနှင့် နီထွေလွင်လွင်ဝါခြင်းခြင်းလောင် မောင်းသောရောင်ကြီးတော်တို့သည်လီ Nikkhammitu ကျင့်အောင်ထက် ဝဲရာရှက်၍ ဉာဏ်တွင် ကွန်ပျူတာပေါ်ပြလေကုန်မည်။ Pāpātarassa နဗံ အစရ ဝသန္တာဝေ သံဝါအထည်ကျုံ မိုးရွာတုန်း၌ ယုံရင်မြတ်သံလျက် ပြင်းပန်းသို့ ပြန်မြန်ပြိုပြက် တလက်လက်ထွက်သော ရောင်ကြီးတော်တို့သည်လီ Nikkhammitu ကျင့်အောင်ထက် ဝဲရာရှက်၍ ဉာဏ်တွင် ကွန်ပျူတာပေါ်ပြလေကုန်မည်။ Tho bhagavā ဘုံသရဖူ ဆောင်တော်မူ၍ အောင်သူညွှန်ရုံး အထွတ်ဆုံးဖြစ်တော်မူသော ထိုရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် Me amhākaṃ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှသမုတ် အကျွန်ုပ်တို့၏ Tadī အသီရေ သီရေသု စံပင်က၌ ပန်းမြိုင်တော်ညို စိမ်းစိုနွယ်နောင် ဥခေါင်းတွင်ကော တောင်ထိုးပေါ်တို့၌ Ṭhātu ပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံကစားလျက် တဏှာကိန်းဝတ်တော်မူလျက်ပါ သုံးလောကကေရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, pamāṇantapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo ti. Hetupaccayo ti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo ti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccā dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ātappā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ gaṭaṃ gaṭavā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu ca sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā ca sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu ca sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā ca sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccuppannā paccuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccuppannā paccuppannānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccuppannā paccuppannānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccuppannā paccuppannānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppannā paccuppannānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppannā paccuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccuppannā paccuppannānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. အနန္တ gocaraṃ စုံမရှိကုန်အောင် သိသည့် ဉာဏ်တော်ဤသာ ကျက်စားရာ ဖြစ်တော်မူသော တံ အနန္တ တရားပဌာန များ မြောင်ပေါ်ရဲ့ နည်းစုံ ကြွယ်သာ ကြီးကျယ်မြင့်မော ထိုပဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို ဝန္တေ တစ်သက်တစ်ခါ ကြုံငယ်စွာဖြင့် ကြုံလာသည့်ခိုက် ဦးပြင်းတိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Samanantarapaccayo cakkhuvijjānadhātu ca sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā ca sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu ca sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā ca sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu ca sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā ca sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu ca sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā ca sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu ca sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā ca sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu ca sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā ca sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu ca sampayuttakassa dhammamano-dhātuyā Taṃ sampayuttakanissa attamanattamānantarapaccayena apaccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissa attamanattamānantarapaccayena apaccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhamma manodhātuyā taṃsampayuttakanissa attamanattamānantarapaccayena apaccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhamma manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissa attamanattamānantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatadhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Ajjhattapaccayoti. Cattāro khandhā athūpiṭṭho aññamaññaṃ ajjhattapaccayena apaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ ajjhattapaccayena apaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ ajjhattapaccayena apaccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ ajjhattapaccayena apaccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ajjhattapaccayena apaccayo. Mahābhūtā upamarūpānaṃ ajjhattapaccayena apaccayo. Mahābhūtā upamarūpānaṃ ajjhattapaccayena apaccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle ajjhattapaccayena apaccayo. Kiñci kāle na ajjhattapaccayena apaccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena apaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena apaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena apaccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena apaccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandharūpino aññamaññaṃ niccayapaccayenā paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Cittacittādhikkhadhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ disāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuṭṭhanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Upanissayapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Utupayojanampi upanissayapacayena paccayo. Puggalopi upanissayapacayena paccayo. Tilasanampi upanissayapacayena paccayo. Nānāppakāradhānāni bodhitāni ca muninā, anantanāyappadānaṃ vande anantagocaraṃ. Etam anantanāyadhammaṃ tapatthaṃ candojinā, bodhinā muni jutiṃ payāsenti. Nānāppakāradhānāni hetu ārammaṇa sati များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို bodhitāni သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကျနသည်ပြီးမှလည်း မြလဝေနေ သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ အဆုံးမရှိကုန်အောင်သိသည် ဉာဏ်တော်၏သာကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော taṃ anantanāyappadānaṃ မြမြောင်ပေါ်ရဲ့နီးစုံကြွယ်သ ကြီးကျယ်မြင့်မောတောပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကြီးကို vande တသက်တခါကြုံခဲ့စွာဖြင့် ကြုံလာသည့်ခိုက်ဥဖြင့်တိုက်၍ နေချမ်းလှစွာရှိခိုးကြပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Purisadammassayo hoti cakkhāyatanaṃ, cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuṭṭhanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ purisadammassayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakañca dhammānaṃ kiñci kāle Purisadammaseyyehi paccayo. Keci kati purisadammaseyyehi paccayo? Pañcasatapaccayoti pañcasatasītasanādikā dhammā. Purisadamma imattha kāyattha pañcasatapaccayena paccayo. Asevanapacayoti purimapurimakusalā dhammā. Pacchimānapacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ asevanapacayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā. Pacchimānapacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ asevanapacayena paccayo. Purimapurima kariyābyākatā dhammā. Pacchimānapacchimānaṃ kariyābyākatā dhammānaṃ asevanapacayena paccayo. Kammapacayoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattassa rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Cetanasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Vipākapacayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapacayena paccayo. Āhārapacayoti kabaḷīkāro āhāro imattha kāyattha āhārapacayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapacayena paccayo. Indriyapacayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapacayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattha rūpānaṃ indriyapacayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapacayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānakāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapacayena paccayo. Maggapacayoti maggāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapacayena paccayo. Sampayuttapacayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapacayena paccayo. Vippayuttapacayoti arūpī vippayuttapacayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Arūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Atthipacayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipacayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetsikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uparamadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ disāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo. Samanantara-niruddha-cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantara-vigata-cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikadhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uparamadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Āyatanakkha viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nisajjamānā avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nisajjamānā avigatapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nisajjamānā avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nisajjamānā avigatapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nisajjamānā avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nisajjamānā avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakā nisajjamānā avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ disāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttatti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakā nisajjamānā avigatapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Iti so photiṃ sabbaññutā ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ပျာနသိပြီးမှလျှင် မြတ်လဝေနေ သိစေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို Vandāmi ဂုဏ်တော်ထုံးဝမ်း ဘုံတော်မှန်လျက် ချီးမွမ်းတော် ပဏာပဏာ ယွတ်ယွတ် လက်ဆောင်မိုး၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Nānappakāradānāni photitāni ca muninā, anantanāyappadānaṃ vandenantagoccaraṃ. Yathā hi anantanāyasamantā cando yasmā samantapadaṃ ကျမ်းတော်ကြီး၌ မုနိနာ မုနိတို့တင် ဘုရားရှင်သည် nānappakāradānāni ဟေတုအာရမ္မဏစသည် များစွာအကြောင်းအရာတို့ကို photitāni sabbaññutā ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကြားနာသိပြီးမှလျှင် မြတ်လဝေနေ သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ anantagoccaraṃ အဆုံးမရှိ ကိုအောင်သိသည့် ဉာဏ်တော်ဤသာကျက်စားရာ ချစ်တော်မူသော တံ အနန္တ နာယပဒါနံ များမြောင်ပေါ်ရဲ့ နီးဆုံးကျွင်းသာ ဤကျေမြင့်မော်တော် ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို ဝန်နေ တသက်တခါ ကြုံငယ်စွာဖြင့် ကြုံလာသည့်ခိုက် ဦးဖြင့်တိုက်၍ နှစ်ချိုင်လာစွာ ရှိခိုးကရောပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ အားလုံးလိုက်ဆိုကြပါ။ ဤကုသိုလ်အဖို့ကို မိဘဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း ပဋ္ဌာန်းနာကြကုန်သော နတ်ပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါ၏။ အမျှရကြပါစေသတည်း။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အမျှ အမျှ အမျှ။ တောင်းမူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ပဋ္ဌာန်းတရားနာကြားရတဲ့ ကောင်းမှုကုသိုလ်ကြောင့် ကြံသမျှ စီသမျှ ပြုသမျှ လုပ်သမျှ ကိုင်သမျှ အားလုံးအောင်မြင်ကြပါစေ။